míaƒe xɔla vavãtɔ. Ɖela Yesue nye. Eme ke wodze egɔme nɛ kple ha viviwo ko la, míatu ɖe edzi anɔ ha viviwo xɔ. Ke míadze míaƒe wɔnawo katã gɔme eyime ke mía ado gbe ɖa akɔ míaƒe wɔna akɔ ade asi ne ŋusẽwo katã tɔ hafi míadze ɖeviawo xɔxɔ. Ke mabia to kukuɖeɖe me be miawɔ ɖeka kplim eyime ke míakɔ egbe ƒe wɔna ade asi na Dziƒoʋĩtɔ. Fofo mavɔ ŋusẽwo katã tɔ, Mawu bubunatɔ, míeda akpe na wò ɖe ɣeyiɣia ta. Míeda akpe na wò be ègakplɔ mí tso míaƒe nɔƒewo kɔ ƒoƒu ɖe fiya. Ke taɖodzinu ɖeka yi ke le mía si ye nye eʋe Gospel Talent Show be míaɖe ɖevi yiwo le amugãnutowo ƒe nunya ɖe go. Tso ŋkeke gbãtɔ míeyɔ wò, èkplɔ mí, èle edzi kple mí. Egbe kɔsiɖa gaɖo eyime ke ɖeviwo gaƒoƒua, mibia wò gbɔgbɔ kɔkɔe be wòaɖiɖi ado ŋusẽ ɖevi yawo, ade dzi ƒo na wo. Ke mibia to asiwò me nenye be futɔ aɖe anɔ kpo ta, ekpɔ ta, anɔ mɔ dzi, atso aƒeme ne ɖevi aɖe, atso teƒe aɖe anɔ anyi kple ɖevi aɖe le egbe ƒe ŋkeke dzia, mibia wò ʋu nedrɔ̃ ʋɔnu kple gbɔgbɔ ma fifi laa. Wò amenuveve nenɔ anyi kple ɖevi yawo. Gɔmedzedze le asiwò me, yi dzi kple mí, nàwu nu kple mí, be míakpɔ gbe ɖeka agblɔ be Yehowa akpe ewɔwɔe na mí. Eyae míebia to Viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbe me si be wa. Aha. Ke le nye ƒe agbalẽ dzia, wobe míadze egɔme kple bɔbɔbɔ. Mía aʋuʋu ali me. Menye si be wa. Aha. Ke hafi míadze egɔme ayɔ ame gbãtɔa, medzi be mazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe tɔxɛ na míaƒe megbedawo ɖe Eʋeʋe Gospel Talent Show ƒe wɔna ya ŋuti. Gasco Gospel TV, míeda akpe tɔxɛ ɖe na wò be ètona mɔ ɖe sia ɖe dzi le kɔsiɖa sia kɔsiɖa be ame yiwo le didiƒe hã la, woate ŋu akpɔ nu yi tutu míele wɔwɔm le fiya. Nenema kee nye Elsa TV le YouTube. Míeda akpe na mi be miawo hã mihena ɖeviwo ƒe ŋutetewo ɖe ego na dzuadza be woakpɔ. Nenemae míeda akpe na Faith Holy Mountain for All Nations be woawo hã wole megbe na mí be eʋe Gospel Talent Show ya ayi edzi. Harvest Grace Ministry International, míeda akpe na mi be miekpena ɖe mia ŋu kple miaƒe mɔwo, miaƒe gbedoxɔ, akaɖiwo, nu ɖe sia ɖe yi ke míezãna le gbedoxɔa mea, ele miaƒe kpɔkplɔ te. Eya ta míeda akpe tɔxɛ ɖe na mi be miwɔna ema na mí. Nenema ke dzila yiwo katã nɔna mía ŋu le kɔsiɖa sia kɔsiɖa, míeda akpe na mi. Enyametsolawo, organizers wo na Harvest Talented Kids, míeda akpe tɔxɛ ɖe na. Talented Kids, Eŋkume ɖeka kple miaɖu bɔbɔbɔ. Mía nɔvi wɔmenɔtɔwo, baba ye woato na mí. Míaƒe azɔligbalẽ si zɔm míele, kae dɔme vena, gaka se le sɔ dzi, xexeame lɔlɔ dɔa ɖe loo. Xexeame lɔlɔ dɔa ɖe kple agudzedze. Na wɔ dɔ le ŋdi kanya hafi zã naɖo. Tso la be naɖo sɔge, tso kple agudzedze. Na wɔ dɔ le ŋdi kanya hafi zã naɖo. Wɔ dɔ le ŋdɔ keklẽ me, nadze gɔme kaba. Tso la be naɖo sɔge, magaɖe mi o. Wɔ dɔ le ŋdɔ keklẽ me, nadze gɔme kaba. Tso la be naɖo sɔge, magaɖe mi o. Thank you. God's talent. Talented kids. God's talent. Ɛkumi wa ɖeka kple míaɖu bɔbɔbɔ. Mezɔ ʋudza kpo la tsi kple nyafɔ mi gbɔ kana tu la ɖa. Mezɔ ʋudza kpo la tsi kple nyafɔ mi gbɔ kana tu la ɖa. Mi gbɔ kana tu kɔkɔe la ɖa. Mi gbɔ kana tu kɔkɔe la ɖa. Aleluya mi kafui. Mi gbɔ kana tu la ɖa. Mi gbɔ kana tu kɔkɔe la ɖa. Mi gbɔ kana tu kɔkɔe la ɖa. Aleluya mi kafui. Mi gbɔ kana tu la ɖa. Mezɔ ʋudza kpo la tsi kple nyafɔ mi gbɔ kana tu la ɖa. Mezɔ ʋudza kpo la tsi kple nyafɔ mi gbɔ kana tu la ɖa. Mi gbɔ kana tu kɔkɔe la ɖa. Mi gbɔ kana tu kɔkɔe la ɖa. Aleluya mi kafui. Mi gbɔ kana tu la ɖa. Talent. Mele kuku mi kpe ɖe ŋunye míatrɔ alime. Wole ti vi nyuie la si ko kpɔm ele. Agagbe sese la ŋuwò me ziɔ ɖo. Wenyenye nuɖuɖu kple tsi si mano. Wenyenye taɖoƒe. míaɖu bɔbɔbɔ. Sɔɖelawo miwɔ tsatsa nyuie loo. Sɔɖelawo miwɔ tsatsa nyuie loo. Nyɔnu sasɛ fiakuku wonye na srɔ̃. Sɔɖelawo miwɔ tsatsa nyuie loo. Sɔɖelawo miwɔ tsatsa nyuie loo. Sɔɖelawo miwɔ tsatsa nyuie loo. Nyɔnu sasɛ fiakuku wonye na srɔ̃. Sɔɖelawo miwɔ tsatsa nyuie loo. Nyɔnu sasɛ fiakuku wonye na srɔ̃. Sɔɖelawo miwɔ tsatsa nyuie loo. Kɔna kpɔ ame si me ɖe tso. Talented kids, God's talent. talented kids. God's talent. Mikpɔ ɖe ŋunye miatrɔ alime ne miaƒe mawo. Megagbɔdzɔ le wo Mawu mewo to dzi ko se ɖe nu. Megagbɔdzɔ le wo Mawu mewo to dzi ko se ɖe nu. Nunya ɖe aʋake na wo ba ɖe kpe. Nunya ɖe aʋake. ko manɔ. Kpegbadzala, kpegbadzala dzi ko manɔ. Kpegbadzala dzi ko manɔ. Tsiwo ava dzadza, enu ava tu. Gake si mele kpela dzi, nyemekpɔ naneke o. Si mele kpela dzi, nyemekpɔ naneke o. Kpegbadzala dzi ko manɔ. Kpegbadzala, kpegbadzala dzi ko manɔ. Tsiwo ava dzadza, amewo ava tu. Gake si mele kpela dzi, nyemekpɔ naneke o. Si mele kpela dzi, nyemekpɔ naneke o. Talented kids. Talented kids. Eku miɔ ɖeka kple mia ɖu bɔbɔbɔ. Ne Kristo nye tɔnye vava nuka gɔma vɔ ɖe asi. Mazɔ futɔ be balio me naneke maɖi gbe mo. Ne Kristo nye tɔnye vava futɔ wasi atrɔ megbe bɔbɔ la ɖo. Amewo ke nye ama ɖe dzi ɖe ƒo. God's talent. Miakuto kuku ɖeɖe me miwɔ ɖeka kple miaɖu bɔbɔbɔ na Mawu. Mawu ŋusẽ katã tɔe nenye, manɔ yowòme ɖaa. Mana xexeame katã nanya be ŋusẽ le asiwò. Nyematsɔ wò bubu ana nu tutɔ aɖeke o. Nyemagbe wò ɖi o aɖasubɔ nu bubu. Mawu ŋusẽ katã tɔe nenye, manɔ yowòme ɖaa. Mana xexeame katã nanya be ŋusẽ le asiwò. Nyematsɔ wò bubu ana nu tutɔ aɖeke o. Nyemagbe wò ɖi o aɖasubɔ nu bubu. Nyemagbe wò ɖi o aɖasubɔ nu bubu. Egbea ame sia ame woatɔ tɔ si nu nu yi ke wòate ŋu awɔa ewɔa eɖe teƒe. Gake nu yi ke le fu ɖe na amewo nye be míaƒe nudodowo mele standard ɖeke meet na ame o. Bɔbɔbɔ yi ke mi ƒo va yia, nu ma na maka yi mekpɔ ame ɖeke ke dress ɖe bɔbɔbɔ ƒe ɣeɖuɖu ŋu o. Nu sia nu ŋkume ko do va stage dzi mi le. Míaƒe nudodowo e disqualify ame geɖe. Me ma na award fifi la yi makpɔ ame ɖeka kura tse anɔ kame tukui ɖe ko makpɔ. Ta míaƒe nudodowo ele veve ɖe. Menye Volta region ko mi le nua wɔm le sesẽ alo ho le fi o. Mi le ŋgɔgbe si me yi. Yama miaƒe nudodowo la ele be nenɔ number one. Ne Mawu ve mía nu tsɔ la, míana award tso enudodo ŋu le Sunday hafi age ɖe final day. Ta nenɔ tome na mi nyuie ɖe. Eva bɔbɔbɔ ɖuƒea, eva sa avɔ ɖe ali. Esɔ vi ɖe woƒe pants kura anɔ dzedze. Me disqualify wɔ xoxo. Yesue nye xɔla vavãtɔ. Yesue nye xɔla nyuietɔ. Eyae nye ame si wɔ dziƒo kple anyigba.